3D sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kang namamanwaan. 3D sa GB. Bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. 3D sa GB. 3D sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon! Mga tugang sa Gararay, maray na hapon po sa kabos ng mga parantabay. Minapa sa Indo na naman ang programang 3D sa GB. Webes po ngunyan. Magsarabay-sabay naman kita sa kudyan alas 5 nin hapon. Taganing magro-restorya kung ano po ang mga pangyayari digdi sa tuyang kapalibutan, lalo na dyan sa 3rd District kan Albay. Ang programang ini atod sendo sa karahayang buot kan opisina ni Albay 3rd District Congressman Raymond Adrian Salceda. Ini po ang sendong amigo sa radyo. Edwin Taralda po. Nangungumusta asin nag-iimbitar sendo na sabayang kami digdi sa programang ini. Sa lado technical si Chief Technician Ramir the Running Man Tanay. Sa kapos pong nakatutok sa DCGB News Online, sa traditional radio, asin iba pang social media application, ang samuya pong pangungumusta tabi sendo. Asin sa mga lugar na pig-abot kan sa toyang broadcast anywhere around the world. Diyan sana po kamot digdi man kami. Magro-restorya lamang kita. Okay, sige, diretso po kita kan sa tuyang mga istorya digdi sa tuyang programa ngunya na pagkahapon. Aba kasubago ano. Sagod ngunyan na Ramir, sige pa ang dalugdog kikilat. Ayan, mga pigapo din ng local thunderstorm and ayan ang lightning. Ayan, bako lightning. Makusog pati. Ayan. Kasunod ka yan, supag-uran. Ano? Ayan. Mga localized thunderstorm. Pag may araw kaya may dalugdog, may kikilat, siguradong may uran na mabagsak. Deko garing na nailing digdi sa takon sige paan uran. Kaya kasubago
sa mga aki early dismissal. Ta difficile na malaom sa eskwelahan. Kaya siniribot sa mga magurang na sundoon sa mga aki. Lalo na kung di kaki pamandong, di kang darang payong, yan, mapagal, di kang kaputi. Yan, bako. Kaya ingat-ingat tabi, ingat-ingat. At difficile na ngunyan na panahon, may mga init, biglang mauran, biglang init, lalo na sa mga aki, susangaw kan daga, sigurado ng God ang mga kalintura kayan. Mainiton, biglang inuran, nadumog sa aki, ayan, pakarigusun tabi tulos. Ta pasiguro, tabaka dyan nabanggi, mamati nindo kaya noon, sisi po na sa aki, o kung bako man kalinturado. Yan. Difficile mo yan ang hilang. Magastos. Kaya likay-likay siya natabi. Ano po? Okay? O nadadangog ko pa, may dalugdog pa. Tapos kikilat. Ayan. But sabihon, igwa pa ki mga masunod na pag-uuran. Marayman. Totoo. Na magtaga-uran-uran. Ta nganing mabaribi lamang sa mga tigang na daga. Importante man magatabi ang tubig. Kasi kita ang reklamo na abaan na ngaya sa mga pananom. De na lamang nababaribi. Kasi sobrang init. Ngunyan, nagkataga-uran-uran. Yan. Pasalamat kita. Madumog-dumog lamang sa mga pananom. Okay, maray na yan. Bako siya nasigida. Ta difficile man kung sigida. Ta makausaman na yan kay baha o kung ano paman. Okay? Sige, 12 minutos po makalampas an alas 4 nin pagkahapon. Matitesting man kaining mga pag-uran-uran ining mga drainage system na ipinagibo kan gobyerno. Yan. Buda sa mga pigdidiklag na mga waterways. No? So sabi nga ni Kayan, dapat mag-andam kita. Mag-andam kita. Day pa sa uran, day pa sa panahon kan tag-uran. Sabi nga niya, ugaring El Nino. Yan. Totoo. Kaya baga, sobrang init. Pero, may mga pag-uran-uran man. Taro kaning habagat. Buda, sa mga uminaging bagyo. Pera ng bagyo uminagi. Maringan ito nag-uog pa sa daga. Sa dagat sa na pirmi. So latest baga si Josie. Yan. Medyo arayo man sa tuya. Pero, dakulan lang ilang, so circumference, iabot man kita kay mga pag-uran. Okay man yan. Takay po man ang tubig. Pero kung sobra-sobra man ang bagsak ang tubig, man iyan, delikado man sa to. Tamakaw sa man ang kibaha. Ilang ito so Bagyong Inday. Bagyong Inday, duman sa North, Ruminapado, pero may nagkagaradan sa Mindanao. Napauno ngaya, subaha, landslide, iyo sukaw sa kaitong pagkagadan. Pira na sugadan ka ito, nagkapira, nakul na baga, mangalas ka mo ngaya, dahil man kita tinamaan kan Bagyong Inday, pero dakul sa mga na-displace, dakul sa nagkagaradan, dakul sa mga injured, dakul sa mga nagkawarra because of baha. Mga pig-apuntang flash flood. Dara pa ito kan habagat. Habagat, ali sa west, an paros, pasasiring sa east. Yan. Kung ali man sa east, pig-apod na easterly, pasasiring sa west,
o kung sa paman, iyan man pigapod na amihan. Ano? Maray na hapon kay Kapitan, soon to be Kapitan APG. APG M. Yan. Hatang APG. June Alfredo Galicia Mirabete. Hatang APG. Alfredo Pido Galicia Mirabete. Salamat tabi boss sa pag-antabay. Sa aga, makapi naman kita. Yan. Okay? Kaya, ingat-ingat sa natabi. Ano? Yan. Take all necessary precaution. Iyo an the best na gibuhon ta dyan. Ano? Yan. Okay? So, di na na magpararuluwas-luwas kung ano yan, o yan ang di mga gigibuhon. Buda so mga parao mata, yan. Lalo na sa mga open field, ano? May mga parao magkita na yaon nga sa kabasan, may mga payag-payag sa tao kan kabasan. Tayo man pigwa para puro pahingaluan ninda. Difficile yan. Pero anang beses na open field baga, sinakub kan kikilat so payag-payag. O, nada may so para sira o so para uma, tado man puro paipli. Pati so karabaw, nadali pa. May mga araw ka na insidente. Ano po? So mga yaon diyan sa may pamitisan kan bukid, tabi, oraan tabay ka mo. Maging maikmat tabi ka mo. Ha? Difficile na. Sige bagaan pusngak kan bulkan mayon. Ano? Nasa eruptive stage na an bulkan mayon. Sige an buga. Ano? Bako man itong so pigi-expectang minaalang kawon an alintuto kan abo. Bako. Pero sige ang padulay baga. Yan. Pag-clear ang pagkabanggi, mailing mo dyan ang pagbulos kan lava. Tapos, yan ang pig-apod tang uson, pyroclastic density current o uson. Tapos, ang rolling stone. Yan ang pig-apod tang rockfall events. So, mga gapo na ipig-bubuga kayan, pag minatarangkuan iyan, ano? Pag minatarangkuan, nagbabaga-baga tabi iyan, nagkakaronot. Iyan, nagkakaparasa. Pero pag una nindo ka yan, from a distance, saradit man sana. No. Dara ko laon tabi iyan. Nagapo. Iyan, kung sa inamin na antos. Kaya so mga yaon diyan sa pamitisan kan bukid, antabay ka mo tabi. Ano? Mag-antabay. Okay? Maray na hapon kay amigong Jason Gomez Puyod II. Kumplito, ano? Maurano na hapon po. Ayan. Salamat tabi, amigo. Yun siya na maray na na lalaki. Sige siya na ang rabas kung sa insaya nakakaantos. Ano nga pagparagibohon? Maraya ka na, para lamang, lamierda, kung baga. Ano? Pero maraya yan, Jason, na pigigibo mo. Ano? Spread the good news of the Lord. Ayan. Ayan. Ako? Okay? So sige po, ano? Ayan. Kasasaro baga nga ni, naramduman nindo, nag-asphalt na naman. Pasiring sa direksyon duman sa 1st District. Santo Domingo, baka kayo malilipot. Natangi duman nakaantos because of wind direction. So, paros, habagat nga ni, pasisiring digdi. Ano? Kan amihan, so,
kinarigos man ki abo, kamalig ginubatan, pasiring sa 3rd District. Oh, amiyan sa Paros, pasiring duman sa Paros. Ngunyan, pasiring man digdi sa East, because of pabagat, kaya sinakob man so part kan Santo Domingo, Malilipot, Bakakay. Nangarigos man so iba duman, ki abo. Kaya so, ginibo man kan mga concerned agencies, manao nin face mask. Yo? Tasabi nga kan Fibox, ang sulfur dioxide emission haros na doble o na triple. From 4,000 tons a day, naging 8,000 toneladas kada aldaw. Nanalampasan pa nga ni so dating record kay ni. Na-break siya record. Bot sabihon, aktibong maray ang bukid. Iyan. Pirang bulan na. Sabi kan P-Box na sa mga 193 days na. Pirang bulan na yan. Bakaw. Pero kung rumdumon ta, so pagpuon kay ni yung anong arang kay ni, aborido kan bukid, January. July na ngunyan. Ang July, baga pang 7 bulan yan. Pero sana arog siya nga kayan. Kaya nga ni man, so mga pamilya, so mga evacuees, dyan sa evacuation center, sagod ngunyan, yaon pa. Kumusta na tabi sa mga evacuista dyan? Sa Malilipot, sa Tabaco, and dyan sa Kamalig, ginumatan, kumusta na tabi ka mo? Dahil ka mo nagkakaparawot kan sitwasyon nindo dyan? Bako? Dyan na iba, nag-graduar kan elementary sa evacuation center. Ngunyan nasa grade 7 na, nasa evacuation center pa. Dahil pa sinda pwede paulion. Ta alert level 3 paggararay, ang bukid. Susagod nga no aring kami digdi. Mala. Sagod na dahil panay bababayan sa alert level 1, istipot ka mo dyan sa evacuation center. No di, napapawot ng marayman so iba. Tayo na siya nangaya pirmi ang routine ninda. Inda ko siya nangani kon igwa pa kinag-abot na ayuda sa inda. Inda siya na kon igwa pa. Tan pag-sustainer, mapagal. Mantinir, disponer. Pati so pag-eskwela na apektaran. So paghanap buhay, apektado man. Ngayon yan. Iyan ang kadipisilan dyan. Sa araw kaya na sitwasyon. Pati so personal na pangangaipo mo, apektado man. Baka, paano na so happy-happy? Iyan ang problema. Okay? Sige. Bueno, so diretso po kita kanibapan niya itong mga istorya, mga ipagnod. Uni si Congressman Raymond Adrian Salceda. Palibas sa aki pa. Pero talagang pigpapiling niya ang sa iyang pagiging leader kan distrito. Ngunyan baga nasa recess pa ang Kongreso. Mabalik sinda January o July 27. Pitsa 16 pa sa ngunyan. May labing sarong simana pang bakasyon. Yan. Mabalik sinda 27 para sa State of the Nation Address. So, mientras na nasa bakasyon, nasa recess, day man siya nagpupundo kan sa iyang obligasyon, itrabaho,
bilang representante kan distrito. Kung may mga paapo duman sa Manila, sa Kongreso, iyaon siya permi. Yan, para mag-attend kay mga committee hearing or mag-follow up kay kung anong mga proposal sa mga ahensya de gobyerno. Yan. Maraya na araw kaya na so connectivity yaon man giraray. Pero tayaon siya ngunya digi sa distrito niya, he see to it na mabisita sa mga sakop na lugar. Ayan. Sabi nga ni Kong Adrian, marenge itong so nagtataga-bisita sa mga lugar. Not because ngaya magkampanya, no di makipag-uron sa mga tao, sa mga residentes kan barangay, tanganing masabutan, madangog niya kung ano ang mga sentimiento, kung ano ang mga kahagadan, na alimbawa kung anong programa o proyekto na pwedeng i-implementar. Iyan ang karahayan dyan, ang pakikipagkonsulta sa mga tao. Tanganing maisiyan kung ano ang pangangaipo kan mga barangay. Yo? So yan ang pagigibo ni Kong Adrian, maglibot-libot sa mga barangay. Sa iba-ibang mga banwaan. The other day, nanao siya ki mga jetmatic pumps, mga binalding pintura, and iba pa sa mga barangay dyan sa UAS. Yan. Siya mismo personal na nagbibisita sa mga barangay and i-turn over iyan ang mga request jetmatic pump. Ini para sa mga barangay alimbawa, minsan nagkukulang-kulang ang water supply o tawang kibumba. Siyempre, natural, makalot. Anapon sa water source. Ayan. Lalo na ngunyan bagang inipig sabi nga panahon kan El Nino, maluya-luya talaga ang supply ng tubig. So, kay Puan, maghanap ki source. Itong mga jetmatic pumps na ito, magagamit ito pag alimbawa yan ang maray unsupply. May mga pigigamit bagang ekipayan para mag-detect kung saan ang maray na source kan tubig. Okay na ito. So, mga pintura, pwede itong magamit kung saan na mga proyekto. Yan. So, kasusaro naman, nagduman naman siya sa Piodoran. Sa Piodoran naman siya nagbisita. Nakipag-coordinate nga ni siya kay Mayor Banji Arandia. Yan. And iba man duman an kay Puan na kumbaga mga proyekto man na pwedeng i-implementar duman sa yan ang Piodoran. Yan. So, ang sakop ka na 3rd District mga tugang, poon ginubatan, Hubilyar, Ligaw, Uwas, Pulangi, Libon, and Piodoran. Iyan na pito. Pitong banwaan. Anom na banwaan, sarong syudad. Okay? So yan. Kasusaro, baga, igwa ki farm to market roads na binukasan dyan. Yan ang Uwas, Pulangi, and Libon. Okay. So, gusto na sa naman, may kasabi pala kan mga itinao, so, yan ang mga monoblock.
Yan. Depende sa pangangaipo. Kaya yan ang sistema. Maski sa mga arayong barangay, pahit siya sa 3rd district. Bako siya na during campaign period, no di after campaign, yan ang pigigibo ni Kong Adrian. Direkta sa mga tao ang serbisyo. Iyo. Okay. 4:30 po ang oras digdi sa 3D sa GB. Mabalik po kita. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pag-ubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0940, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liver Aid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liver Aid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liver Aid Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liver Aid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liver Aid Pro. Tuhod, siko, baywa, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Okay, sige, sa ikaduhang kaptangka sa tuyang programa 3D sa GB. Diyan po sa Pulangi,
Pinonanso AI for AI. Albay Institute for Artificial Intelligence. Dakulo na dyan ang nagpakatapos kan kursong iyan. Tayo na ngunyan ang pigagamit na tool. Pati kan mga entrepreneur, mga small, micro, small, medium enterprises. Pigtuturo na ini kan na DTI sa mga MSMEs na kaipuan ining artificial intelligence. Yan. Magayon, tayo na ngunyan ang trend. Maski sa mga opisina ng gobyerno, nagagaramit na kaini. Yan. Artificial intelligence. Pati nga ni sa yan ang mga news items, sa information, AI naman pigagamit ka ba? Lalo na, pag maabot ang eleksyon, ani ba kani magamit ng AI? That is, ining AI, pwedeng gamiton sa karahayan, pwedeng dae. Both sides yan. Okay? So, importante yung tabi ni. Ngunyan, duman sa AI for AI dyan sa Pulangi, dakol na, so, nagpakagraduar, kan kursong ini, and so mga nagkagraduar dyan, nagagamit na susendang inadalan sa pagtrabaho. Okay? Ngunyan, une po ang good news. So, gusto tabi mag-avail kan TESDA Artificial Intelligence for 28 days training course. Yan. 28 days training course. Yan. Sa Artificial Intelligence. Diyan sa STI Legazpi. Siyempre yan, STI? Diyan sa Kabangan Ayan. Okay. Yan. So, mo yatabi, mag-avail kayo ni. Pumasya rin tabi ka mo sa opisina kan ako Bicol, dyan sa Embarcadero de Legazpi. Pwede ka mo dyan mag-apot-apot kung ano ang mga requirements. Yan. Ano ini, libre o kung ano? Ano ang mga kinakaipuan na requirement? Sarong bulan, na training, baka mo ka big boy, mag-avail ka ini. Kamo tabi, invitado na mag-avail ka ini. Yan. Nagtabangan so STI, buda so TESDA, buda ako Bicol. Yan. Na mag-offer ka ining ayan ang 28 days Artificial Intelligence Training Course. Yan. Pag nakatapos ka mo, natural, may certificate ka mo, ali sa TESDA, ano ini Ramir, in situ ini, in situ, National Certificate 2. Yan. Importante yun ini, pag nakatapos ka mo kayo may certificate ka mo, ali sa TESDA, sa pag-apply ng trabaho, nakakalamang ka na. May NC2 ka sa Artificial Intelligence. Certified kan TESDA. So iba nga ni bagangon yan, nagkura sa naki mga yan ang NC2 sa TESDA. Iyon na pigagaramit din sa pag-apply kay trabaho. Magdigdi sa Pilipinas, mag sa abroad. Kay puan, pag certified TESDA graduate ka, dakulaon ang bintahe mo.
Ilalo na ngunyan na ining pig-apod na artificial intelligence, importante yun ini sa trabaho. Kaya kung ako sa Indo, kung may oras man sa nakamo, lalo na sa mga tulig pa siya na makagraduar, na daig pa man kitrabaho ngunyan, searching pa, why don't you try na mag-avail kay ni? Mga apot tabi ka mo dyan sa ako Bicol, kung perang islat ang available dyan. Uy, masya na sa STI, Legazpi. Uni masya na sa may kabangan. Yaon dyan ang kamo maeskwela. Deta isi kung baka igwa pagkipamasahe. Di mas maray baga. 28 days, sarong bulan man sana, while searching or while seeking for a job, yan, i-try nindo ini yung AI na ini. Baka, kaysa magparatambay. Tapos naman nga ako mag-eskwela, one, professional tambay. Today pa man nakakako ang kitrabaho. Mapagalon ang paghanap mo niyang kitrabaho o na nindo. Pero kung alimbawa armado ka mo, alimbawa dakol ka nag-apply, puro graduate sa ano man na course. Paano ka maging binta kung baga may advantage ka? Ako nga tabi, certified test the graduate, NC2, o may bintahe ka na. Bako siya na sa academics. Ta kumparareyo ang sendong level. Puro ka mo college graduate. Mas maremang garara itong may bintahe. Iba ang angat, sabi nga ni Kayan. So, ngunya na very important ining AI, i-try nindo. Kung alimbawa baga dae mang kibayad, di mas okay. Baka, pumasira na kamo dyan sa opisina ka na Bicol, dyan sa Embarcadero sa second floor. Hindi kung siyang pwedeng maapot-apot yan. Baka si Firefly. Di pumalista na tulos ka mo. And kung may checklist kan mga requirements, i-comply tulos nindo. Ayos baga. Hindi ko nuaring inimapoon. Baka next month. Aros ko niyan, kabangaan na kan July, o baka next month ang poon. The whole August, alimbawa, o di, tapos ka na. Baka, importante yan. And medyo nakakaburubintay ka kung certified test na graduate ka, NC2, Artificial Intelligence Training Course. Baka, okay, sige. Bueno, so, diretso na po kita kan sa tuyang iba pang mga istorya digdi sa tuyang programa. Ayan, okay. Sige. Ano pangayaan istorya? Ay dakol. Okay. Sige. Oy, congratulations palantabi sa mga yan ang nag-iirintra dyan sa yan ang Pakawat. Intertown Basketball Tournament. Matindi. Matindi ang nakarawat. Palibasa, pag-arabatang ki-import. May mga dating PBA player, mga collegiate player, rayaon di ginagkakarawat. Yan. Importanteng maray. Takon mga local man sana, mas nakakabintahe. Kada timpa pigtugutan na magkaigwa kiduwang import.
pwede mong i-field yan sabay sa laogan na court. Pwede man na saro. Saro pa nga lang una. Ano? Kaya, nagiging kita bagang mga Pilipino, mga basketball enthusiast kita. Ano? Pag nakailing kita kaya karawat, napapanuoy ang mga tao. Maski paarayo, di dahayo iyan. Makawat nga duman si araw kayo ni, ilingunta nga yan. Yan. Pero ang basketball, physical game baga tabi, ano? Natural na dyan ang borobaranggaan. Yan siya na kung minsan, kung nagkukurulugan, ta ibis basketball, nagiging basket brawl, ta suruntukan. Pero, ang iiling ko dyan, pag-araw ka ng mga karawat, ano, ang purustahan, day naali, mahiling mo yan, so mga mahilig sa bulang, rayaw sa basketball court, o sa, o yan ang gallery, nagpupurustahan, o ngayon para sa imo, araw kayo ni, ano nga yung sistema, plus 5 nga or plus 10, yan. So mga termino baga sa bulangan na low Gs, shitty Gs, 6 Gs o kung ano. O dyan sa basketball, plus 5, plus 10. O dublado nga yan. Naaling mo na yan. Ano baga? Kung baga, that is betting, pagtataya, gambling na yan. Yan, baka? Kaya, kung nareparo ko, araw kayan ang sistema. Lalo na kung nagkakawat sa mga magabat na team, diyan ka makailing o yan ang purustahan mananggad. Baka? Di siya nang durulagan deng chupi, de o yan ang tamilang yan na og duminulag so o yan ang nagpusta ay di pwede araw kanta nagkakararabo ka yan. Pero ang purpose ka ini kaya pigigaribo ining araw ka ng mga pakawat to develop and to discover homegrown talents. Yan. Tadakol kinagi-scout. Dakol kinagiiling utong ngayang player na ito o marangayaan iro-iro. Fit niya sa timta. Yan. Malay mo. Makurasyon na daan ka. Maray ka nga magkawat. Pwede ka ngayang lumaog sa team ko. Araw ka yan. Ano? Yan. Araw. Yan sistema. Ano? Pairilingan kita. Minsan, may skills, may talent na nadidiscover, mga bako man arali sa ibang mga barangay. This is your chance to shine. Sabi nga ni Kayan. So, fight ang karawat dyan. Kaso saro, ali kami duman sa ligaw. Pano man so ligaw gym. Ugaring matanga na. Nagtapos sa kawat. Yan. Sa aga, dyan sa Daraga tabi, sa Daraga covered court, ang kawat, 5:30. Magiling tabi ka mo. Araniman sana. Yan. Pero, sa uwas, garo yun leading unyan. Kundi ako nasa salalo. Nakatulungan kayo na gana sa uwas. United uwas. Surunod-sunod sa kawat ninda. Puro manggana. Ayan. Supulanggi, duwa naman nagana. Ang puwerte kayo ng laban, suwas buda pulanggi. Next week gayod. Yan, Okay? Yan ang puwerteng balbalang kayan. Suligaspi, nakasaro naman na kawat, gana man sinda. Tinambakan man so Santo Domingo. Yan. Tapos yung iba, Daraga garo may gana naman,
Tapos ligaw garo igwa naman. And iba pa. Ano? Nito may gana naman. Ano pa ang mga banwaan diyan? O bilyar sa nanday ka intra. Sa 18 LGU digi sa Albay, hubilyar sa nanday nakahaman kitim. Ano? All the rest igwa. Kaya pagarabatan kay mga players. Ara mo Ramir ang pagkukuha kay import, mapagal. Mapagal man. Iyo. Bako siya na mapagal, no di magastos. Kung di kang paruros, mapagal. Nata, siyempre sa import, babayadan mo ito. Per game pati. Kada kawat. May mga import na ang taripa ninda is 15,000 pesos kada kawat. 15,000 or sabihin ito ng 10,000 kada kawat. Apura ka yan, ikapa ang mapamasahe sa aeroplano. Ano? Ngayon, dahil magkikawat sa mga masunod na aldaw, pauli-untango na ngayon duman sa Manila o kung saan pa man. Tani ba kanina, nagkakawat man sa ibang liga. Ano? Pabalik kung naman ngayon digdi, pag may schedule na, a day before kan kawat, ma-aeroplano na naman, sagot kan LGU kan team. Aside ka yan, so akomodasyon. So istaran ka yan. So pagkakan ka yan. Uyug-uyugod mo yan. Magastos sa parte kan LGU. Kung ang LGU kulang man ki budget, kung kulang ki sponsor, madidepisilan. At kung talagang hanap mo is pride, ano? So onra na magkukua, magasto ka dyan kay Maray. Milyones pati. Di man pwedeng sa lokal, di mo lamang tawang kay allowance. Matao ka man dyan, per game man, kada kawat. Sabihin ta na siya ng 2,000 o 3,000 kada kawat. Sarong team, pirang player yan, 12. Kumusta ka na? Bako? Yan. At ang laban digdi, bako naman nga so makukuha ang premyo. Makukuha ang premyo. Kung ang premyo pag-urulayan man sana, pira man sana, di nga ni siguro kung di ako nasa sala 200,000 or more, sabihin pang 300,000 sa champion, pero magasto ka millions. No di, anak kataya digdi, suonra. Nangaya, maging makasabay ka sa listahan na one of these days ngaya, kan mga panahon nga 2026, naging champion nga kami dyan. Sa pakawat na yan. And I am a part ngaya of this team. Baka, yun yan baga, ang sistema. O kaya sa iba, sisibot man kay kaaanap nin magiging import ninda. Masupog man, kung alimbawa sa team, sarong LGU, deng import, ay pag deng import, di ka na mag-expect na magana ka. Tas yung mga kalaban mo, may import, aralabaon pati. May 6'5", 6'6", uyug-uyugod mo yan. Baka? Kaya napiritan so ibang mga LGU na magkuaman in import. Yan. Maski sabi yung tanang bako siya na so mga may mga pangaran, mga stand out sa Metro Manila. May import, okay na. Tama na ngayon siya mo ang yan ang 10 kada kawat. O 5. Basta sagot mi naman nga sugabos mong gastos. Sa aeroplano sana.
may naisiyan nga ni ako, may pigkuko dating PBA player. Yung gumantari pa, kada kawat, 35,000 per game. Dahil kakaan makuriod kung 35,000 ang talent fee, kada kawat. Yo? Sagot mo pagabos, sa aeroplano, sa akomodasyon, sa pagkakan, kung igwa pa ki mga extra bonuses, etc. etc. Baka, manganganaan talaga. Kaya sa iba nga ni, nag-aranap kay sponsor. Ano? Baka lamang sa mga kontraktor, magtagatao man lamang kidiit. Maruip na lamang ang gastos. Ano? Takon sa LGU na sana, dako lao na kantidad ang mawawara man sa inda. Pero, yaw na andyan. Maray napon dyan sa yan ang Kalulbon, Katanduanes. Ano? So, aki mi si GB nakaantabay. Salamat tabi no, and ingat sa natabi ka mo dyan sa Kalulbon. Pati sa mga yan ang mga batit. Sa tulong batit dyan. Siguro pa uruli naman ito maalas 5 na. Rayao namin ito sa araw ngayon, nag-ireskwela. Pati sa Saday, kay Giana, maray na hapon, pati si Abi, maray na hapon tabi. Okay. Sige. So, Beno, diretso po kita gararekan, iba pa niya itong mga istorya digdi sa tuyang programa, no? Kaya, mas interesting ining mga pakawatan ni. Pati di nga ni sa Mayor's Cup, di sa Legazpi, no? Yan. Hindi ding import digdi, ano? So mga taga local talents na nananggad. Arestado ka sa barangay, yan. Yun na yan. Ano? So, team kan barangay mi, Barangay Banyadero, sa 20 under. Yan. Nakalaog na sa second round. Kan 20 under. Gana ka subanggi. Dinaog sa barangay Dapdap. Yan. Inda kung anoan masunod na laban. Fight siya na. Ano? Agaro day pang kundi ako nasa salapon sa elimination sa good ngunyan, day pang pierde sa barangay Banyadero, Blue Eagles. Yan. Hindi ko ano ang masunod na kalaban. Pag anong ara ka niyo, guminana pa, pasiring na sa semifinals. Pag nakalusot pa, finals. O di, ayos bagade. Okay? Sige. Bueno, so, diretso po kita kadibapan niya itong mga istorya, ano? Diyan sa ano na ngayaan kamugtakan kan ano yan ang impeachment. Ayan. Malibong patabi. Malibong pa an sitwasyon. Iyo. Malibong pata nasa preliminary pa sana. Ano? Sige pandiribate kan mga matitibay sa prosecution, buda sa depensa. Yan. Okay? Day padugay na lamang. Sabi nga ni, it will take around 90 days or 3 months bago mag-wind up ining impeachment trial. Yan. 3 months, alam mo, July ngunyan, July, August, September. Pero sabi ni House Prosecutor Jervil Luistro, na ngaya, before magpasko, magiging maugmangayaan Pasko ta. Anong gusto sabihin daw? Ano? Anong gusto sabihin na ngaya, bago magpasko, magiging maugma kita? Merry Christmas. Inda, dito sa naisip kung ano ang
mga mangyayari ari. So bantayan kita tabi na mga meron iba-ibang mga naguruluwas na mga pahayag lalo na kan mga legal minds. Iba-iba ang sa indang interpretation mananangod dyan sa mga issues na pig-raise sa impeachment trial. Okay, para rin yun, abogado, pero iba-iba ang sa indang explanation mananangod sa sarong bagay. Okay? Bueno, mga tugang paramentas na mapaaram nga ni kita ngunya na pagkahapon na ini, digdi sa 3D sa GB. Sa aga naman tabi kita may sarabay-sabay, digdi manggararay sa Radio DCGB. Mabalos at maray na hapon sa Indugabos. Sa indung nadangog ang programa